padakali pano tikufuna tikupatsireni zimene zikuchitika ku PICC kumene kuli convention ya MCP ndipo zili motere. Kwa chabwino tajezerapo mpano nsonkhano kapena kuti kuvota kwa first 20 positions muneki kukuchitikabe tikulankhula pano. Ine ndi Brian Banda, day number 2 ya nsonkhano wa ukulu umene umabwera every 5 years wa NEC wa Chipani cha Malawi Congress. Ndili ndi chair ansonkhano umenewu, the Honorable Kezi Msukwa, amene ndi Wapampando wa nsonkhano nsewu. Chinchito chachikulu chimene mukuchigwira masiku amenewa a chair. It has been very tough for you. It has been a fantastic experience. Yeah. And very tough indeed. 3 continuous days of sleepless nights. Yes, including this one. Yeah. Very tough indeed. But it's worth it because you see, this is the biggest party in the country. And we have delegates from all over the country. Kuvota kukupitirirabe. Muganiza kuti mukhoza kumaliza nthawi yanji the first round. Nditautero kuti sindikuti nthawi bwanji pano. Nthawi pano tsopano ndi 6:35. Ndikukhulupirira kuti mwina in the next 1 hour. In the next 1 hour. Kuvota. Okay. Koma kenako tiyamba kuwerenga. Okay. Tikangovota places 18 tiyamba kuvota. Okay. Alipo 18 chiko chokuti a president analibe opikisana nawo. Yeah. Panaliso position imodzi ya director of recruitment analibe opikisana nawo. Yeah. Ndekuti ma positions aja malo ma 20 apezekapo 18 amene anthu akuvota mkati. Chifukwa chani tilibe mavoti ongo losera nthawi zinapo akakhala mavoti yonjimati abwina akutsogola ndi wakuti why tilibe zimenezo chifukwa chani masankho awo? Tilibe chifukwa chokuti kuti tikumachita kutsegula box iyi, kuvota position iyi, kutseka kuvota ifeyo tavota onse nthawi imodzi. Okay. Kuti munthu akalowa apa poyambira box 1 akuvota mpaka kamaliza box 18. Okay. So kenako abweranso kuyamba pa box 1 mpaka box 18 kuteroko ndikuti zonse zitsala at the same time. Panali ma legal battles kuti nsonkhano umene uchitike. Can you just explain what happened? Inuyo ndinu chair wa nsonkhano. Zinakapezeka bwanji zinthu kuti zafika mpaka ku Supreme Court? What happened that poyamba. Yes. Management. Yeah, muna mutakhala pafupi ndi microphone ya. Poyamba management and NEC inagwirizana kuti tisinthepo malamulo awiri atatu Chipani. Malamulo amene awo analina kuti munthu kuti akaime nawo pa mpando wa ku NEC. NEC being the biggest office in the party, azikhala ndi ka experience kena kake. Mwina khalapo Chipani zaka ziwiri poserapo ndi kuti anakhalapo ndi mpando ina yake kwina kwakeko. Ndiye zimene zozo zitachitika anthu anachita apply. Ndipo panali wena amene anasanasevepo mwina nthawi yayitali. Ndiye Banda anapita nafe ku court ngati Chipani. Kunena kuti tatiunikireni kodi zoona kuti munthu azikhala zaka ziwiri mbena zikalowa ku Chipani kukalamulira nawo mipando ikulu iyi. Koti inagamula kuti iyayi sizoona inuyo mwena kuti mukaloledwe. Titatero napezeka kuti ifeyo mene timadziwira ndoti I think
timangofuna tidziwe kuti kodi nzoonadi kuti NEC singapange ma decisions ngati amene ndi inali ngati kuti pachizungu tanaoti an academic question to the High Court, I mean to the Supreme Court. So when the question came back, the Supreme Court inanena kuti chabwino takumvani taimika chigamulo cha court cha lower court koma no chifukwa choti tifuna tunonse mumveke tabayimikani convention kuti kenako mbwere kukoti kuno tikuunikireni kuti zikhala bwanji ndi poti ife anthu anatabwera kale andi Chipani chimalemekeza kwambiri malamulo a court ndi tinanena kuti iyayi sakhale ngati kuti ife tikulimbana ndi court ife tinagwirizana nazo koma kungoti timangofuna kuti atiunikire kuti olonkutsogoloko sakupezeke nthawi yokuti tikulephera kuti tipange chiganizo choterechi ngati NEC ndiye mmene tateromu inde tayibwezako koma tili ndi ufulu kuti nthawi ina iliyonse kutsogoloko ngati mmene ndanena kuti as an academic question titakafunsanso court kuti tatiunikireni chiganizo cha court la lower liti ndichoti is binding mpaka na kalekale singasinthe ndikhulupirira mmene zidachitikira kuti zikafika mpaka na ku High Court so sikuti nali nkhani yayikulu. Was it necessary? Well, it is necessary in the sense that you want to see the finality of things, because if we say this is NEC decision and NEC cannot make such decisions, you really want to say, is this really the case? That's why it went there. But we had no question really. Kuti chimamvera malamulo kwambiri. But then when the High Court said is musapange, was it necessary for you to appeal? Malamulo tusikuti amathera koseko kafika kwa Supreme Court ndiko kwa malamulo kwa. Okay. So matu kaona pena apote ayako mwina ndisina mveti mata kupita pena kutoka mveti, so it's okay, there's nothing. So muja munkalankhulira ku press conference yoyamba icha kuti chili chonse chimene chingachitika ku court city center position yathu mmatanthauza chani? Pamene paja panali kusamveza sana kweni eti chimene timanena pamene paja panali yokuti panali issue ya eligibility ijayi koma panali anthu bena panali ndi tinthu tinatake nkatika timu. Okay. So tinthu timene toto timene timanena kuti bena palibe chimene chingasinthe pali bena amene chimatha kusintha koma you changed everything. We changed everything because the president athu anabwera kunena kuti takhalani anthu ololerana chifukwa ifeyo ndife achipani chachikulu kwambiri m'Malawi ndiye taloleranani tatsegulani makomo, so tinamvera president athu malingana ndi ngoli zathu. Inuyo pokhala chair wa convention komanso pokhala candidate munazoona bwanji? Muona kuti chilungamo chaenda kwambiri kuti nomwenu ndinu chair nomwenu so mulimbira naso mpando wa first deputy president. Chilungamo chaenda kwambiri. Okay. Chipani cha Congress akulu inomachezewa sichitengera zimenso chifukwa ena achitapo mbuyo. Wachitapo? Anachitapo alombola anali tu chair. Okay. A convention ya 2013 anawina ndi Richard Msowe. Okay. Amene sanala chair. Okay. Zimachitika. So sinkhani yoti mpaka nakuchita uje chifukwa tu kati chair ndikuti pali committee chilichonse umayendera mu committee sungangodzuka lero kunena kuti ndapanga chiganizo chichi chiko cho ndine chair siziteka. Apart from that munaona mene ndimalankhula palibe pamene ndinapangapo campaign mangokamba za Chipani mmene chilili palibe za campaign ndi pamene popo ndi pamene pamakhala maturity kuona kuti munthu uyu akuganiza za Chipani. Mavoti akuponyedwa mkatimu mkati mwa usiku munadzuka kunena kuti akuluakulu nthawi ya campaign inatha, mmatanthauza chani? Munaona chani inu? Inu munazimvera kuti umene koko munalibemo inu mkati? Tinalowa momwemo. Munabera tu. Tinalowa momwemo. Venturing. Tinalowa momwemo. Mmatanthauza chani ache? You know, anthu amaenda mapeza kuti uyakakamba ndi wina apa uyalankhula ndi wina apa zimene zili zoti zinali zachisokonezo. Okay. That's why timachita uje kuti akuluakulu tatero tingaononge chisankho. At least zimafunika kuti campaign tapanga koko panopo tiye tikhale pansi tiwapase mpata anthu aone kuti avota ndani. Mukumbukira president speech yawo yokoma anapereka izi
ananena hapo nkhani yonena kuti ma delegates asaopsezedwe, ma delegates asiyeni apange choice chawo kuti asankhe anthu omanga Chipani. Ndi nkhani imene ndimachita address pamene paja. Ayi chabwino. So day number 2 likhala lotani? Day number 2 yeah, tiwerenga za round 1 izi. Okay. Kangomaliza kuwerenga tikapumekaye pang'ono. Ezona. Chifukwa atu akulu ezona. Anthu tachezera pano. Tachezera pano. Inu mwagona pano. Panja pano. Ezona. Ndiye tikakapuma tibweraso kuti tiyambe ma deputies. Okay. Chimodzi tiyambaso ndi deputy oyamba. The reason tikupanga chimene chokuti sitikufuna kuti Chipani chikhale mbali imodzi. So ndiye kuti timaza yang'ananso kuti kodi woyamba nali wakuti, ndiye wachiwiri tiye tiyang'ane mbali ina. Okay. Wachitatu tiyang'ane region ina. Okay. Chifukwa mudziwa Chipani ndi chali ma region onse 4. Yeah. I mean atatu. Yeah. Southern, Central ndi North. Yeah. Ndiye tachimwe. Utaliti msonkhano utamawa pateni tikhawa takwangula anthu akupita mmakwawo. Yeah. Chifukwa panopo chimene chakhala ndi masankho okhawo. Okay. And ndichikhulupirira kuti masankho timaliza lero. Okay. Mawa ngokhala utsanzikana. Kungokhala utsanzikana. Koma lero lakelo ndikuti ndi usiku kwambiri. Yeah. Ndiye ngati mukatengeso blanket. Muganiza kuti have you faced any major challenge this far? The way we know conventions. Yeah. This has been one of the most peaceful. Very, very peaceful to say the least. So palibe challenge in area say. Palibe challenge in area. The only challenge in my pezeka ndi yomwe yoti everybody wanted kuti mwina zake zimuyendere ndamaenda apa lankhulapo ndi uyu yenda ma candidates. Koma otherwise it has been a very peaceful occasion. Mwinanso ntakunena kuti it has been peaceful chifukwa mwaona a president athu achezeraso pa. Yeah, ipompano. Yeah. Commitment ya munthu wamkulu ngati yoja sinayionepo. Chifukwa president ukakhala pamene pa mpando chikuti anali ku chipinda yayi pa mpando pamene paja. Kuchezera ndio konda Chipani. That's why we are thankful and a president anayankhula zinthu zambiri dzulo ndipo china mwa icho nkuti anthu asamaone ngati kuti iwo ndi amene anawinitsa. Yes. Inali nkhani yayikulu imeneyi. Sikuti wina adziganiza ngati kuti ine ndi amene anandiwinitsa. Anthu anavota ambiri mdziko muno. I owe my success to Malawians. Correct. Iwe uchokera kuti nkhani imeneyi. Amakamba nkhani ya makampeni. Yeah. Amanena kuti wena amapita makampeni kumakanamiza dzina langa. Mwina bwana amene ntuma ina the most anointed and things like those. Makandidate amankho yonjo. Amakamba zimene zozo. Hayi ineyo ndi amene nawinisa president ndi zimene iya. Nakasi amafuna kuti kukokera kwawo. Ndi mmene amanena kuti ine ana ndiwinisa ndi Malawi onse kuchoka ku Nsanje mpaka Uchitima. Nkhani machokera pamene po. Ndikuthokozeni kwambiri. I know it's been a busy night. Osagona ife timaganiza kuti mwina zitha jam mafolo nchifukwa dakhalabepo mpano kena kutaona kuti ayi mpaka nthawi zino anthu akadaponyabe vote. Muli ndi ma delegates angati mu msonkhano umenewu? Mumu tili ndi ma delegates 1400. 1400 ndi amene akuvota. Ndi amene akuvota amene mumu. Okay. Koma pali tima cleaning pena ndi pena, so kafiga katha kukhala just around there. Okay. Choti ena mapezeka kuti mwina achita duplicate, ena ma councillors oti amavota naiwo aliro apa parolo paja ndetu kumazikonza amene kuti aliyense amene koma palibe amene anganene kuti ena sana lowe kapena ena awathamangitsa. Palibe. Onse achina Banda amene anapita ku koti. Banda ali pompaja na yenso akupikisana nawo. Chabwino. Ndikuthokozeni kwambiri the honorable Msukwa. You have been very kind to us. Potinangula ndi mawa uno komanso pano pauzizira pano.
pabwinobwino ni wakumisuku tu ine. Kwatu kumazizira. Poso pano? Pabwinobwino. Iya, ife tukupamba inuyo tikumvera ntisoni kuna kala pano. Ndikulupira kuti madzulo ano tikontrani pena pake pabwino kale. Ezona. Ainda tokoza kwambiri. Amenewo ndi olemekezeka bambo Kezi Msukwa amene ndi Wapampando wa komiti ya zimene ikuyendetsa amene akuyendetsa msonkhano onsewu anatifotokozera kuti akuganiza kuti kuvota kutha within an hour from now akhala kuti amaliza ndiye pakhalanso nthawi kuti awerengere, so we might be talking about 8-9 kuti timve ma results 8-9. tichite break pang'ono tikabwerera. Kathe Maulidi wakhala Kathe analowa mkatimu oventure ndamene Kathe wajambula anthu akumenya mikono mmene oventure ndamene tipite kukoti samene oventure achabwino ndathokoza kwambiri. Tikabwerera Kathe Maulidi komanso Wayana Chunga akhala ali pano kuti atifotokozerenso zimene aona. We'll take a short break. We'll be back in 30 or 6. Ndipo ndi Wayana Chunga komanso Kathe Maulidi. Kathe, can you take us through the night? Unali usiku wa mtundu wanji? Brian, udali usiku wa utali kwambiri. Anthu amayembekezera kuti mwina kuvota kuchitike usiku omwe uja, mwina kuti kumafika kachama 2 am 3 am kuti akhale utayamba kuonketsera. Koma takhala tikuona ndithu omwe akuyendetsa chisankho chimene chameke akuyitanabe anthu madelegates kuti akaponye voti. Mpaka pano pomwe tikulankhula pano anthu akuponyabe voti mkatimo. Anthu ambiri akumafunsa kuti kodi bwanji simukutibweretsera ma official results kumeneko, kodi akupambana ndi ndani, sizidambe kuoneka. Sizikuoneka panopa. Padali ma ballot boxes oyamba omwe adali pansi adzadza adayesa kutinira ma boxes amene aja zakanika. Pabwera ma ballot boxes ena amene asanjikiziridwa pamwamba pa ma boxes ena omwe mwadzadza mavoti. Kukuoneka kuti maboma ena kumene ku Eastern region anthu sadatsirize ndithu kuvota. Anthu akadabwera abe akuyitanidwabe mayina mkatikati muso mwa usiku kumapeze kuti ma delegates amatuluka. Yena basi kukasakasaka makorido mukugona. Mpaka nandaona delegate wina mkati mumwayikidwa chibana chomwe chalembedwa mawu ansonkhano umene uchitikawo. Delegate wina mpaka dadali kuseli kuja kung'amba kasalu kamene kachoka kubana kufunda. Umatukaenda nkolidomu ndithu anthu agona mmenemu oti sadavote. Ena ali kunja kuno apeza malo ena ogona anthu oti sadavote. Zimenezo zimapezeka soti nkati akuyitana mayina ma delegates kuti akavote, koma delegate palibepo ali panja. Mpaka na nthawi imene adayika ndithu security aku Chipani kuti akhale pa zipata zolowera mkatimu kuti delegate wina alesa asatulukenso pokha chala chake akhale kuti adachitita divi kuti kusonyeza kuti wavota. Ndiye udali usiku wa utali anthu ambiri ma delegates ambiri ndithu kugona. Zomwe zimapereka ndithu chikayikwa kuti kodi wina sapezeka kuti wayitanidwa nkupezeka kuti ofika malo ano osavota. Tidaonanso ndithu ma candidates akugona mkatimu. Kudali nthawi ina yomwe ameka adalengeza kunena kuti tikufuna tisinthe ma ballot boxes chifukwa kuti nkhani imene ndi achitetezo cha mavota amenewa aliyense akhale tcheru, akhale m'maso kuonetsetsa kuti zonse zikuchitika mwachilungamo. Koma ma delegates ena ndithu adali akugona. Tidaona Uladi Musa amagona, Geni Zikhale Ng'oma amagona, Ayeseno Wankaka amagona, ndipo adachita kudzutsidwa ena mwa iwo kuti atsatire nawo ndondomeko imeneyi. Chinthu chinaso chimene chachitikaso usiku umenewu, ma candidates ena akhala kungoyenda ina sakudziwika kuti akumapanga chani, koma kumapezeka kuti akucheza nditi magulutina ta anthu omwe akuganiziridwa kuti ndi anthu omwe ali ndi mphamvu yoponya voti mkatimu. Ndiye kumapezeka pena ndi anyamatawo akumakhala ndi kagulu ka anthu basi ngati akunong'ona. Penaso makandidate wina kuyimapo mankhala ndi kagulu ka anthu ameke alankhulapo pa zimenezo kuti msonkhano ndondomeko yoponya voti yachoka kutali kwambiri. Ndachenjeza kuti kanda anyamatawo kandi candidate iyo akapitiriza kupanga zimenezo atachita disqualify. Ati
ngati sakhalanso malo amodzi akapitiriza kumangoyendayenda achita disqualify. Ndiye ukandifunsa kuti zachitika ndi chani usiku umene udali usiku wautali ndithu Brian angakhale ife tomwe tidatopa. Inane nazungulira kuseliko kagonako pang'ono nkubwereranso mchipindamo. Ndiye udali usiku ndithu wautali oti mwina nda president iwa poti akhala kuno Chakwera akhala kuno kuchokera dzulo mpaka na pano akhala ali kuno. Iwo ndi amene sindaone ndithu akusinza koma anthu ambiri ndithu agona mkatimo. Wayana mafuna kunena kuti ntalowa mkatimo naonadi ndithu anthu akugona tinajambulapo zithunzi zingapo koma ndimacheza ndi achina Wanda achina Pankuku ndimanena kuti Achakwera watu sangagone awa anali kumpingo ma night of prayer ma night of prayer phumbe ndi nchifukwa chake experience imene ije kwathandiza koma ndimafuna kunena kuti tinene zoona kunena kuti tidakadziwa kuti mwina mavotiwa atenga nthawi yotere mwina anakapeza njira ina o anakayamba nsanga zulo because at the end of the day chimene chimachitika nchonena kuti mmene anenera I'm sure kuti mwina madelegate ena mwina aphonyedwa kumene savota. You could see kuti anthu people are tired and mukakhala kuti anthu mwatopa thupi lili ndi malire ake koma anyway poti ndi mwambo ofunikira kwambiri komanso mitima yodyokodyogo anthu afuna adziwe za tsogolo lawo pa maudindo amene wa Chipani. Ndimafuna ndinene kuti ndinapeza mwayi wina wocheza ndi mkulu wina wa polisi amene pazifukwa zabwino sindingathe kumutchula amene wandisimikizira kuti munthu uja timanena kuti wakhapidwa zulo ndi zoona. Sono munthu wakhapidwa ndi zulo ndipo amene ankhapa zake amanga. Ndimangofuna kupanga clarify chifukwa kangapo tinabwera pano nkumanena kuti unconfirmed. Mafuna ndipange confirm kuti nankhula ndi wamkulu wa polisi wina amene anandisimikizira kunena kuti iye ndizoona ndipo munthu amene uja tamanga. So I wanted to confirm that, but otherwise in the night sinaonepo ndithu mavuto ena aliwonse anthu kunali kutopa komweku anthu magona ndi zina zotero zena magona magali moto koma that's how it has been a very long night. Sukadatha kutuluka chifukwa sumadziwa kuti mwina I think that's the dilemma imene tina nayo safe because we all wanted to be there when my results are kama ndiye mwina kamene ndibwerere ku hotel koma nanga ndiye mwina dzapeza kuti ndiye kungokhala pompano ine ndakabisala pena pake ku hotel ku lobe uko kumatenthera ko bwino kweneko yanuija ife timati timwayedzeka tulo paja timamwati paja tidaita nitsati kumene ndiye pomwepo ndithu mpaka mmawa buno koma inu munayedzeka ndiyedzeka bwanji anthu amangofunsa ndipena ndimati kukawerenga pa Facebook anthu ati kodi inu yakafe ine mwayedzeka tulo inu mwayedzeka mukunena anzanu inu mwayedzeka tulo ine ndapita kusema inu munasowa nthani ake inu munasowa azili ndi umboni umboni uli nawo lindineyo that's an official koma mnaenjeza fuka mnasowa kwa 2 hours 2 hours ine bora ninasowa kwa 30 minutes koma wa 2 hours 2 hours kuti aile ninasowa adi ndiamo mamvomerana mlandu umene nduvomera munakacholera pena kuti kucholera ndimakasamba ndiye twali yese Brian amaona pogona kuti pakhale pabwino chifukwa kuno ukangochita chibwana mkati mwaliza kankonono ungoona uli pa Facebook akujambula pala Henry Chulo apa sakucheza jambulai ukumangopeze kuti akutola chithunzi. Nimeona ngati kuti for now tisiyaneka pamenepa we needed to come here ndikuwafotokozera anthu kuti voting is still underway. It may take an hour or so, but then nthawi yowerengera so it's not actually for information nthawi imene ndimatuluka umumu munayi mutasala ma district 4 I'm sure kuti mwina sopano acheperako panali likomanso inali sanavote panali Mzimba imene sanavote panali so I think Zomba ndi nanso so ma district amene nthawi imeneyo amavota nda mchinji anayataita na mchinji so I'm sure kuti mwina to take another 1 hour
or maximum 2 hours before they can conclude the voting part. Kenaka yambe zopanga validate ndikuwerengera. So see, it's another long morning. Yes, it's another long morning. Wamene akutionera pano chilipo china chimene mungauze amene samene akutimvera pa wireless day number 2. Kwambiri ndikungwauza Malawi kuti adekhe ife tili kuno tikuona kalikonse komwe kakuchitika ndipo tauza ambiri akumakhala ndi mafunso kuti kodi simutitumizira bwanji simutitumizira akuina ndi ndani kuli line ndithu ma ballot boxes 18 delegate akumalowa bokosi lililonse kuponyamo voti ndi ndondomeko yayitali kwa basi chifukwanso ndondomeko yovota imene akuchititsa ndi ameki pamakhazi adongosolo sumangopita munthu ukangofikira uponya amaonikanso kuti dzina lako lilipo nkuchita madongosolo onse ndi Amalawi kunjako ife tili kuno mwina tichoke pang'ono kukakonzeka kukagonako pang'ono kusamba nkubweranso koma tikhale pano ife tikuwafotokozera bwinobwino kuti mkati muzikuyenda bwanji ndipo akayamba kuonkhetsera zotsatirazo zikamba kubwera tiauze pano kuti akupambana ndi ndani kuno. Day number 2 kuno kulilongwe kwa chabwino ndi security pano ili tight mwinaso chifukwa choti the head of state and government takhala nawo pompano and is still here. Mavoti akuponyedwabe kwa inu amene mukufunsa kuti kodi wina ananditumizira china chooneka ngati cha results ndendata ayi sizingatheke sanamalize kuvota ndiye osamvera ayi zeni zimveka pano pa times pano munthu asakunamizeni palibe mavota amene awerengedwa anthu akuvotabe tikulankhula pano when it's done tikufotokozeranisoni pompano mawu otsiriza at this hour Wayana Chunga mawu uno kuchitika zinthu izoona chifukwa zivute zitani zosatira za wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress tidziwa ndipo ziziwika mawu uno udindo wa first deputy second deputy president udindo wa secretary general udindo wa treasurer general nkumapita uko director of women nkumalizira director of youth zosatira zake ndi mawu uno so ndimaona ngati kuti ifeyo tipite tikakonzeka tibwerenso ndipo tiyesesa kuti tikupasireni mmene manenera zonse komanso tijambula hope ndithu zonse zokondwa ndi zosakondwa zonse makamera achina Henry Chulu wakonzeka amadziwa majambulidwe ake Henry Chulu kuti awulata chinga kunkhope kuti tijambulabe mangofuna ndithu tingowafunirabe zabwino onse amene akupikisana nawo pa maudindo amenewa kuti let the best candidate carry the day. Kathe, your last thought this morning. Ineso mawanga Brian ndi momwe wanenera Wayana kuti mkati mu zonse zochitika Malawi ndithu tauza ineso ndikumakonda kukhala mkatimu mwina ena pena mumakhala mulipanja ndimakhala ndili mkatimu kuti kalikonse kakuchitika mmene Amalawi ndithu akadziwe ndi Amalawi asadandaule adekhe posachedwa apa ndithu akhale akudziwa kuti wapambana ndani kuchoka ku. We are constantly updating our Facebook page pamene mwina simukutiona pa TV inu pitani pa Facebook times 360 Kathe akumaponya tina kumene kuti mene tofunika kuti kutiona tizithunzi tinanso tamva kuti Awayanaso akujambula nawo koma safuna kuti adziwike pali chithunzi china chimene anthu akuchikamba tikudziwa kuti wajambula ndi Wayana Chunga koma ampatsa credit Chulu zonsezo tikuzidziwa chifa uyenda weka kwa uyo sakujambula nawo Wayana akujambula nawo asaoneke ngati kuti zonse akujambula Chulu ndiye tisiyane pamenepa tichita ripoti kuti kuvota kudakali mkati munthu asakunamizeni kuti autsogola ngwa kuti zimenezo sizingadziwike at this point in time mavota akuponyedwabe ndipo akawerengedwa tikudziwitsani pompano. Ine ndi Brian Banda awa ndi Wayana Chunga awa ndi achemwali anga Kathe Maulidi zonse zikapsa tibweranso pano tikufotokozerani tikuperekeni tsopano kwa anzathu a breakfast live ku Chichiri Umodu ndimene zili kumbeya ichi ku convention ya MCP ukhalepo
pafupifupi kuti tizikupasirani china chilichonse.